Tenyihpu ngaolan üwangpa me Haryana me, yonge court me la tongwa-e, hatüopa doctorlan te government kaiye nyinge tampu ngenang, iman jing tüo tawai langshai shaklak jingne temante nyanne phapu lai. Tawai halan hahlak, halan ml hahlak, üno ükek halan hahlak, shom me halan hahlak, ün me halan hahlak shepu-a, hatüopa yong meiye, jaoshe nyankei she yeje ma capital leader me nyantüoh she sokali kaiye doctorlan khongkümpu India me ngohpulan te sokali kaiye nyinge tampu ngenang. Hangne she ma hatüo iman-e pangpa nyanlak teman-e jam no, tüo tawai pen hahkema temante yongpu wengtu ne menglak, tüokhema hatüopa jaoshe-e kahta lili ngelak jingne nyankei she sokali kaiye hatüopa doctorlan üshei tangte, üshei te, iman tangte hüke order pha tampu sokali kaiye ngenang. Menyih hümuk tun ne ünya ünao i mu i tai yengyin te sheyange inao netan ha, ya lekyange hao tapu yeng lu te yei ta hüyange hünge ma, inya hansho jaiyange yinne yonge ngang hüyangpoi ye-ok, tüome hünge tüo naha ke taiyangki hinang sha te ngoi she tüo naha jing dead body mantüo shenang, tenyih-o yamnang shenang, tüopu jai kema taowe numante report ne menglak hatüopa hüngpu naha khemongan shepupa jatlan jat kahta yang she shingne tamnang, ünepa jam hatüopa naha te wangpeng 22 ngoipu naha sheyange, 7 baji me hüngpu sha te ngoi she, menyih 7 baji me hüngpu sha te ngoi she mantüo she ipu ngaolan jaine tamnang. Hatüopa naoshe hüngpu-a Dhansiri River shepu hatüopa yengyin me hüngyangki shepu jainang. Hatüo Dhansiri River Block 7 phei opu nyoi me hüngyangki she ipu jainang. Ünepa jam lüm shepupa me wangpeng 4 ngoipu naoshe ja fishery pond nyah tamnangpu yenglong te hüngyangki shenang, 6 baji me nap 6 baji wangpa me sheyange hatüo naoshe, hatüo naha, hatüopa JK Village mepu she inang, ünepa jam hatüopa naha mang-a 1 baji atha menyih hüke rescue team kaiye tüoyangki she ipu jaine tamnang. Menyih Assam me Assam Police lan-e hatüopa arms gang iman hatüopa yongla jonyange kahta te kidnap ne mengyange phoyange shinge nyahkei she ne she Assam nyoi me peiyange ngoh hatüopa te Assam Police kaiye hatüopa iman peli keppe toi sheyangki, hatüopa she-a spot me liyange, she-a hospital te teiyang phei me hospital me she-o liyangki shenang, iman min-a Mukunda Thapa she ja te minnang, nyishupa te Sundu Ali she, lümshupa te Jahidu Islam she, peli shupupa te Chingpak Marak she minnang she inang. Hatüopa iman she peli, iman kidnap ne mengne she, kahta kidnap ne mengne she Assam kahtok me ngohwante, imante Assam Police kaiye hüke-a encounter me toiyangki shepu jainang. Hatüopa arms gang she iman-a Meghalaya me peipu yang she hatüopa ngaolan kaiye jainang. Numan te-o hatüopa jaine tamnang. Merangkong, Tamlu hüyange Mon hülan lümpa Merangkong üpu Tamlu, Tamlu üpu Mon hatüolan lam sholak jingne hipak-a menyih September 29 me shoha shepu, hüyangpoi sha te ngoi te yeshope ngohnang she inang. Package 4 mepu 23 kilometer, package 4 mepu 23 kilometer-a 9 September shao, 9 September 2025 shao te sholak she ngohyangki. Hüyangpoi sha te ngoi she manshope ngohnang. Toishewa 61% showe ngohnang she inang. Nginpa 59% hatüo imante tampu project mepu ngin-a 59% jonyange ngohnang she inang. Üno hatüopa project linglak jingne sokali phapu ngin-a 32 crore 398 lakhs. Hüke-e hatüopa lam linglak jingne sokali-e imante hatüopa package 4 company te phayangki. Package 2 shepupa 20 kilometer laopu linglak jingne phapulan tüo August 21, 2025 shao te sholak she iman hüke-e lai me lingwante lingyange ngohyangki hüyangpoi sha te ngoi she manshope ngohnang. Iman jing lam ling taipu-a 82% sho ngohnang she inang. Ünepa jam iman-e hatüopa project amount mepu ngin jonpu-a 79% jonyange ngohnang she inang. Ünepa jam hatüopa lam linglak jingne phapu, hatüopa project linglak jingne phapu ngin-a 21 crore 579 lakhs imante hatüopa lam linglak jingne sokali kaiye phayangki. Package nga shepupa me 13.45 kilometer linglak jingne imante phapu deadline-a 7 September 2025 shao te sholak she iyang ngohyangki hüyangpoi sha te ngoi she manshope ngohnang. Iman toishao-a 74% te ngoi-e sho ngohnang she inang. Hüyange iman-e hatüopa me jonpu ngin-a 72% jonyange ngohnang she inang. Sheyange imante hatüopa lam linglak jingne sokali phapu ngin amount-a 16 crore 173 lakhs phayange ngohnang she inang. Sheyange hatüopa lam lingpu company lan ipu-a, üyang iman-e shonpeang hüyangpoi hatüopa lam ling shokema moilan te jampu ne menglak sheyange moilan üyin te shinyai shepupa, easy ne shemeng shepupa ne menglak üja she iman-e ipu ngenang. Yeleng Student Union-e condemn ne mengpu-a hatüopa class 9 student te Usman Hussain she minpu non-local kahta ja-e phunge ngampu toi linglak jingne she ngangyangki. Hatüopa tangme iman-e yonge strongly condemn ne mengpu ngohnang, tüo kahta te hei pho pholak sheyange justice hei phalak she, justice manpha manpha she iman hatüopa union kaiye opposition ne nganglak she ipu ngenang. Tinjipu ngao halan, moilan leipu jingne minyong phanang.